С вами я, Кэтберс и BMAPS. Вы угадали. Надеюсь. Сегодня я расскажу, как становиться на руки. Да, и еще, Это, конечно, сложно. кстати, я еще выпускаю следующее видео про челленджи. У нас... Пишите в комментариях, какой-нибудь челлендж. Я его выберу. Я выберу всего 10 челленджей. Или старта из моих классов. Пишите свой комментарий. Начинаем. Bekarashtan, kızlar yumuşak hem de koyalşan Dikişimden min harakat kışkıran Business in the hood Bizning kızlar good Business in the hood Bizning kızlar good Bizning kızlar good Altın, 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 altın Min altın, altın Altın, altın, min altın, altın, И вот еще altın, altın, min altın, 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 min altın, min altın, min altın, matur şaşak, min altın, min altın, min altın, matur şaşak, min altın, min altın, min altın, matur şaşak, min altın, min altın, min altın, matur şaşak. лайк, подписаться. Нәрседен ясалган кызлар, белки алар ясалган йолдыздан, И пишите в белки алар комментариях. ясалган Да, нарайның и если өткен хотите, урынна. можем прям Бриллиант, безнең дус Instagram, lekin күзгә карасам, аша бетерем тулысы белән. Нәрсәдән ясалган ягитләр, төнлә алара вызытлар, ирдә сен аятта булмый, кылана гүя картмашылар. Ләкин мин аларга ярамам, ютубтан үземә каратам, артка шигенү һәм мин үз эшемнән кычкырам. Business in the Мы его hood, фанаты. Так что, правильно.